Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Stress, makisuyo sa siring sinopsis lang. Mas maray na ito na maantabayanan po niya to. Ini tinatawag natin na lead time, bago mag-abot ang maraot na panahon. Ito ang importante, yung lead time, makapreparar kita kung available, kung igwan yung pwede dyan sa pag-asa. Biyernes ko niyan, day kalingawan na mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo! Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan minaimbitar, iriba-iba lamang kita. Mantang ka mo nagluluto na tabi, Madam Bet Costa. Ano lamang Madam Bet ang pinag-sisibut-sibutan sa kusina. Sa gabos na maikarindiri dyan, turo-turo. Yun sa tuyang mga barkada, yung Familia Uy dyan sa Bagong Bayan. Sundo makita 10:30. First District Pading Jomar, Second District Kumpadring Alcatabang, and Galero Joshua Bino. Asinan sa mong mata sa kalsada sa Manibela, Henry Mada. Siyempre, Chief Reporter ang nanginginot dyan, Field Commander Pading Jimmy. Pading nal, 5:30 yung misa sa Dapdap, Mission Church Senyor Santo Cristo. Gumaman yan sa Daraga, sa Santo Cristo sa Daraga. Gumaman po. Salamat sa amal na Diyos, ha? Pading nal, Baldo sa kuyang kapartner kan Jigs Baldo Welding Shop dyan sa Daraga. Okay, dyan sa Daraga, sa Dapdap. Dapdap. Maray na aga sa mga taga-Dapdap. Newsroom, News Direct, Mar, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios, Tresia Marilitana, and si Richard Astor. Kasamuya man na broadcast internet worldwide. Tingog kan banwaan na po sa indong naantabayanan na. Si Pio Fernandez an sa indong ka iriba-iba. Good morning, Sir Ato Lim dyan sa Daraga. Kumusta sa Petron Tap Gas Gasol? Sa tuya pong kapartner man sa kusina. Pag-arog na kaining oras, panguntuhan, pamanggihan, merienda, pamahaw, pati na po sa mga sa mga karinderiya, sa turo-turo, sa restaurants. Petron Gasol, kapartner yan kang Pilipino. Sa kusina sa pagluluto. Diyan sa Petron Tap Gas Gasol, mababakal yan sa Daraga. Si Madam Jocelyn Bruqueza may ipinagpaabot sa satuya sa Messenger na retrato sa good informasyon kung nahilig po tabi nindo ini motorsiklo na Yamaha Mio Sporty, itom plate number 526 EIC. Nawara po ini, hinabas gayon din sa Albay Astrodome kan nagkaigwanin graduation ceremonies dyan yung Daraga National High School. Pakikontak na lang tabi si June Cardel 0968 454-2589. That's 0968-454-2589. Miyo ini na sporty itom. Yan ang plate number, nawawara. Nahabas duman sa Astrodome sa diri ini ni June Cardel. Yan, plate number 526 Echo India Charlie. Yan, 526 EIC. Pag-i-contact na lang tabi, yung may sa diri, 0968-454-2589. May makakausap kita dyan, tamang-tama mga pag-iribat sa Pag-asa Legazpi. Sir Melvin, good morning. Si Pio po sa Tingog kan Banwaan DCGB. Sir Melvin. Diyos marhay na pagkalda po sa imo, Sir Pio Fernandez. Opo.
Sir Melvin, yung low pressure, what's the probability and posibleng direction tabi sa indong pagsusubaybay? Go ahead. Opo, sa ngayon at kaninang madaling araw pa rin po. Kaninang alas 3 ng madaling araw, ang low pressure area ay tigakarkulong nasa distansyang 950 kilometers sirangan kang southeastern Luzon o nasa coordinates po na 13.9 degrees north, 133.0 degrees east. Ito pong low pressure area ay pigalauman na madedevelop into tropical depression sa masunod na 24 oras. Pwede niya na pagkaldo kaya sa aga po. As in, tatawagin po itong tropical depression na si Egay. At yung kanyang potential track ay ito po ay hindi naman po inaasahan na tatama sa anumang parte kang kalupaan po ng Satuyang Nation. Pero medyo lalapit po ito dito sa may eastern portion ng Luzon area. At inaasahan po natin na magkakaroon din po ito ng rapid intensification due to favorable po yung weather situation po dito sa silangang Karagatan Pasipiko at pwedeng maging typhoon category po siya sa susunod na linggo, siguro po mga Lunes po, at pwedeng maging isang typhoon category na po. At yung potential po, ang magpapaulan, yung mga pagulan naman po natin dito sa ngayong araw, partly cloudy, pero sunod na araw, bukas po, Sabado, Linggo, Lunes and Martes, cloudy sky po tayo na may mga scattered rain shower, thunderstorm. Pero yung mga pagulan naman po ay mga light to moderate lang po at hindi po natin inaasahan na yung talagang papabaha po sa little region. Although hindi naman po inalis ng pag-asa na possible pa rin po yung mga heavy rain shower or thunderstorm. Kaya patuloy po natin i-monitor po itong low pressure area. Sa ngayon naman po, wala pa naman pong anuman na gale warning na nakataas sa anumang bahagi po ng Bicol region. Pero magbibigay pa rin po yung pag-asa sa mga susunod na araw due to tropical cyclone Egay or enhanced southwest monsoon or habagat para sa issuance naman po ng gale warning po natin. Ay, oho. Sir Melvin, nagdangog kami ni Marhay, no? So, primero, pwedeng sa laog kaining aldaw na ini, magi ng bagyo iyan, ngangaranan niya itong Egay, tabi? Po, possible po ngayong araw po ay mag-develop nito yung tropical depression at papangaranan na po itong bagyong si Egay. Oho. And the good news na dangog ko sa imo, Sir Melvin, dai siya matama sa kadagaan kan Pilipinas. Over. Po, base po dito sa pinapakita ng ginagamit na model ng pag-asa, ito pong WART, Weather Research and Forecasting Model, saka ito pong GSM, yung Global Spectral Model, ay hindi po siya ina-anticipate na magkakaverse po siya. Pero sa ibang model naman po, may nagsasabi rin po na pwedeng maglandfall po ito sa may bahagi po ng Northern Luzon area. Iyan. So, duwang senaryo, igwanin model na minasabi na daima tama sa kadagaan and susaro, if ever, sa kubon ng Pilipinas, norte, easteng parte kan Luzon, ang tatamaan. Over. Yes po, sir. Sa may bahagi po ng eastern portion of Northern Luzon area, ang pwedeng tamaan po. Kung sakaling yung sinasabi po ng isang model. Oho, ayun. So we pray for the other model na iyo to so kunon man nanggad so sunod doon na daima tama ano tabi ta. Pighiling ko, Sir Melvin, pigdadangog ko sa tracking nasa 13.9. Halangkaw na ning date sa to sa Legazpi ano tabi, Sir Melvin. Medyo nasa itaas na tabi ini. Po, ito pong low pressure area na sa 13.9 saka sa 132.0. Okay, medyo naglangkaw na ning diit kung ang reference point is
Legazpi ano. So kung mabilog man managad halimbawa, medyo malampas na sa satuya digdi sa Legazpi ano tabi. Opo, lagpas na po siya kung kasi medyo magdukot po dito sa Bicol region. Pero dito naman Tigaloman na masyadong madukot po dito kung ano man. Kumbaga, medyo halayo siya yung na-anticipate ka na magre-record lang po siya pagdating po sa may Japan area. Yan. Okay. Now, ano yung posibleng huguton niya ta habagat baga kita, Sir Melvin, maski da tumama yan ang lawas kan bagyo sa satuya, ano ang pwedeng sigupon ka ini mantang nagiitaan siya, naghiro siya pa norte-este tabi? Opo, sa aga po, pwede yung trap pa rin po netong naturang low pressure area or possible bukas po ay bagyo na at sa lintang makaka-apekto po sa atin. Yan po yung magdadala po sa atin ng mga light to moderate rain shower or thunderstorm. Then yung southwest monsoon or habagat naman ay pwede niya pong enhance at maka-apekto po sa atin dito sa Bicol region sa susunod na linggo na po sa araw po ng Lunes, Martes at Miyerkules po. Pero sa part po naman ng Visayas and Mindanao area, bukas pa lang and sa araw ng Sabado ay pwede na pong maka-apekto po itong southwest monsoon or ito po ang tinatawag nating habagat. We needed kaipuhan tayan Sir Melvin ano uran managad kaipuhan by Monday, Tuesday, Wednesday digdi sa to sa Albay Bicol mauran pero maeenot duman sa may Visaya Samar area ta siyempre so habagat bagahali duman sa indaan Paros ano. So by next week we expect medyo mauran-uran na kaipuhan tata yung El Nino baga Sir Melvin ano po. Opo, sa ngayon po, umiiral pa rin po itong El Nino phenomenon po dito po sa Pacific region kung nasaan po yung ito pong Pacific Ocean po. At sa ngayon po, may weak El Nino condition po tayo nararanasan po dito po sa Pilipinas. Pero yung pagulan po naman po nito, hindi mga light to moderate lang po yung ina-expect po natin ng mga pagulan dito sa Bicol region. Baka magkulang pa rin po yung inaasahan po natin na rainfall amount. Kahit po medyo malapit o kaya ano po. Kasi medyo malayo naman po yung distansya po netong naturang low pressure area sa atin. Nasa 950 kilometer. Kanina pong alas 2 ng madaling araw. At kung lalapit man po, hindi naman niya po masyadong naapektuhan ng Bicol region. Although, anticipated pa rin po natin yung mga malakas na pag-ulan na pwedeng idulot po neto. Ay, very good, very good. So, iyuman sana, Sir Melvin. Thank you so much. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa and good morning. Salamat din po, Sir Pio Fernandez at sa mga taga-DCGB. Mabuhay po kayo. Thank you very much po. Thank you so much. Melvin Almohuela. Diyan po sa Pag-asa Legazpi. So yan tabi, thanks God and we pray na day iyan tumama sa ano man na parte kan kadagaan ano. Salamat it will bring rains ano maski puro pa ano kaipuhan niya to sa mga maabot na daw because of ining so pinaghandaan niya tong El Nino phenomenon. Remember, maski yung United Nations sa paagi kan World Health Organization nagpatanid na kaini na El Nino. This is a worldwide concern. In fact, duman sa Europa, sa parte kan China, iguaman sa parte kan China, sa Italia and sa Estados Unidos de America, grabe ang heat wave ha. Imagine mo pa ding nalda 55 grados sentigrado inabot duman sa sarong parte kan California, US of A. Yan kan nakalis na daw yan na monitor ko sa CNN. Iminabot sa araw ka na kainit El Nino duman sa sa US of A sa California and mas lalo sa Europa, parteng Italia, yan sa European region. Pirang simana na, okay, masarong simana mahigit na titamaan sinaning heat wave. Iguanan nin bus fires, forest fires tabi na mga nagabuburtwa. And pasalamat kita digdita maski puro paano, pasalamat kita digdita maski puro paano. Uyan, nagtataga uran-uran pa. May bitamina pa sa tuyang daga.
An sa kuyang number tabi 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Asin sa Globe 0926-0156020. Good morning dyan po sa mga taga Rawis, asin San Roque. Madam Pilar Akende, long time no see. Mga ano rin, pasyar naman ako dyan sa Indo, sa Good Luck Novelty, asin sa Gold Street. Yan ha. Oy, thanks Tricia, duman sa pag-apod sa pag-asa. So nagharapot palang tabi sa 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 strike yung LTFRB igwan ning ipinagpaluwas na mensahe. Taod-taod basahon niya to yan. Meantime, si Madam Rose baka may importanteng mensahe. Madam Rose, good morning. Good morning. Opo. May babatian lang ako. Ay, sige po, go ahead. May babati ako. Ay, happy birthday pa lang sa aga kay Madam Magdalena Villanueva. Maestra ko inikan elementary, grade 1 tapos grade 6, 1971 tapos 1976. Birthday niya sa aga. Yan na lang ang nahihiling kong maestra ko kan elementary. Ma'am, happy birthday. Sana maging maugma ka. Tapos salawig man ang buhay mo. I love you, ma'am. Taga sa ni si Madam. Kamalig. Ini Kamalig mismo. Naging maestra ko iyan sa Taladong Elementary School ka 1971. Grade 1 ako then grade 6 na andarang graray ako 1976. Madam Magdalena Villanueva. Yan, Madam Magdalena Villanueva. Happy birthday tabi sa imo. Happy birthday. Sa aga po yan. Pizza 22. Saluyo na pagkabati ko ini sa iya. Sige po. Okay. Sige, thank you so much. Thank you so much. Bye-bye. Sige po, si Madam Magdalena Villanueva dyan sa Kalmalig. Ma-birthday po sa aga. Advance happy birthday da tabi sa imo. Sabi ni Madam Rose Graheda kan Kekois. Yan tabi dyan sa Kamalig. So nagharapot palang tabi kan strike ta haloy ta na bagay ning pigpa para susundan kundigdi sa Bicol igwa po ni masabay na grupo. Yan. Ang LTFRB Bicol may ipinagpaluwas sa indang Facebook page. Basahon ta, transport groups sa Bicol hindi makikilahok sa nakaambang tigil pasada. Walang dapat ipangamba ang mga mananakay sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region sa kabila ng mga banta at balak na malawakang transport strike sa ika-24 hanggang ika-26 ng Hulyo 2023. Nagpahayag ng kanilang tuloy-tuloy na serbisyo sa mga mananakay at buong suporta sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng DOTR at LTFRB ang mga kooperatiba sa Region 5. Yan. Basta ini po, we remain, sabi na nga ni, and tutungkusan niya to kumbaga sa Bicol, ining pahayag na kan LTFRB ta sinakob na ninda bilog na Bicol da atabi daing masabay. Kaya lang digdi sa release baga Angel sa indang release kadak lang kaining transport group na sa indang pinag-enumerate Naga and Camarines Sur area dahil kitang nahihiling digdi na biyahe digdi po sa Albay, Sorsogon, Masbate. Yan, kada gabos nga ni Naga Pero sa indang kunyan, sa indang heading kan LTFRB, bilog na Bicol daing masabay duman sa gigibuhon na transport strike sa Lunes na pinag-organisar kan grupong Manibela. Yan, kaya nagpapatabang ba ko taan na kita dyan sa tropa ta sa luwas kanakaaging duwang aldaw kundi daing nakukakita na boses hali sa kunsisay mga transport leader dyan na affiliated sa Manibela. Tibaad da ipaano ning grupo na affiliated sa Manibela na
igwa kita digdi sa Albay. Yan. Pero basta ini tutungkusan niya to ang pahayag kang LTFRB Bicol na day masabay po ang mga transport group digdi sa Bicol. Tayo baga pa, sabi tanangani ka nakalis na aldaw, yung grupong Manibela ang nag-organisar. And yung Magnificent Seven na grupo, dahil duman masabay sa Metro Manila. And ining Magnificent Seven, na tiyempo na iguandig dinin grupo man na Piston. Kasabay duman sa Magnificent Seven, yung Piston, pinagkaisang samahan ng super at operators nationwide, igwa kayan digdi sa Bicol. Yan, dai man papaluwas din pahayag, mariraw ko ta na nagpaluwas naman sinading pahayag. So okay lang kita digdi. We move on sa normal niya tong paghiro-hiro sa transportasyon. Kung kamo ang haputon tabi, halimbawa ano ang gusto nindong matutukan ka na gobyerno sa maabot naman na sarong taon na makonsiderar kang presidente kan Republika kang Pilipinas na matawanin prioridad sa next year na sa iyang pagtukaw na naman bago sundan naman kan masunod na soda. Ano ang nahihiling na pwede na tawaning prioridad pa ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa paghampang niya sa SONA? What are your ano po sa indong wish kumbaga? Manny Trillanes Tutanyas in the house. Manny, good morning tabi sa imo. Nakamonitor siya pa Laguna. Yaon yugun moan. May bagong racket da si Manuel Natutanyes. Ang bagong racket kay ni pagpintura nin mga harong. Lang yan. Nag-retire lang si Manuel Subdivision developer dan loko. Dumampati sa na lugar ito sa Laguna. Lagi ang Manuel to talaga. Duda ko naghihilingan ni Buda sa iyang primo na dating senador. Trillanes. Nag-retire lang padignal, subdivision developer na. Ngon yan, mga pig-develop niya dumanarong, nagpipintura na si Manuel. Sa Laguna. Oy, Manny, good morning tabi sa imo, ha? Sabi ni Manny, kami may org din. Try lakad, medyos gastos. Manny, good morning tabi sa imo. Pasiring sila duman sa Laguna. Nagpipintura kan mga harong si Manny T na sa tuyang technician emeritus. Ingat tabi sa biyahe, Manny, ha? Ingat sa biyahe. Agrikultura daan dapat na tutukan ni BBM. Sabi kan sa tuyang para antabay dyan yung familia sa barangay Dos tabi Yung ika-15 texter may 100 na load. Ika-15 texter dapat ika-15 kamong texter na nagdadangog sa programang Tingog kan Banwaan. Ika-15 texter iyuan magana ning 100 pesos na load. Pangaran tagasain then i-indicate nindo kung smart or globe ang number nindo. Ika-15 texter ang halaton niya to. Ika-15 texter may 100 pesos na load. Pabuenas kita ko niya na Biyernes. Biyernes buenas, viva Señor Santo Cristo. Isabay na nindo kung ano ang gusto nindong i-prioridad kang presidente sa masunod na sarong taon na naman, tanganing pagsona niya ngapit na taon 2024. Mahiling ta kung mautob o dai. Yan, ika-15 texter tabi. Ika-15 texter magana po, sanggatos na load. Pangaran, tagasain, and globe or smart number in the car nindo kung globe ako o smart, and kung ano ang gusto nindo na i-prioridad kang presidente. Sige lang, keep on texting. Ang number ko is 0961-759-0888.
Sa Smart yan sa Globe 0926-0156020. That 0926-0156020 sa Globe. Ay, may nag-text 3905. Iyo po ini number ni Pio Fernandez. Opo. Iyo tabi ang number ko. Ecstasy. TY Pogi, akin na yan na pang-load. Buenas. Langya ka, Manuel. Subdivision developer ka na, nanghagad ka pang-load. Makakinsa. Yung ika-kinseng texter, iyon maga na po, nin sanggatos pesos na load. Madali lang po yan. Pangaran, tagasain, sabihon nindo Global Smart, and kung ano ang gusto nindong i-prioridad ni Presidente Bongbong Marcos sa masunod naman na sarong taon lang yan masunod na naman SONA 2024 and SONA niya baga sa maabot na Lunes. Oras Pilipinas, sakto po yan, 9:30. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act, sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga akin exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero da man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiranta ang sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramonan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang na kagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA, CCH UHSRR permit number 0471 series of 2023. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO,
Love your eye. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan-yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata,
Ano man ang yaon sa nung meat shop? Susmadi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuon ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang ibadyong Salceda. Padagas ang pagkatudnin. Servisyo asin pagpadaba. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen.
Ang sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly and Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly and Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat Padingnal. Yan, keep on texting. Yan, madali tanang maabot yung 15 na texter ha. 15 tabi yan. Keep on texting ano pagkatapos kan report ni Padingal Armario. Babasahon niya to an sa indo mga ipinadarang kontribusyones sa programang Tingog Ganbanwaan. Meantime, magandang umaga kay Madam Ana Marie Sarte Onghoko. Good morning tawi Madam Ana Marie. Kay Irene Vargas, kay Celeste Belga, and kay Brian Muhar diyan sa Quezon City. Celeste Belga, Irene Vargas, and Brian Muhar sa tuyang mga nagmensahe man dyan sa DCGB News Online. Siyempre, report muna kita dyan sa luwas. May mga istorya na bit-bit si kumpadreng Alarmario. Diyos marhay na aldaw, kasamang al, ipasok mo na. Yes, maray na aldaw tabi, Commander. Yeah, sige. May mga kamyada political nang mangyayari. Kunya na maabot na barangay eleksyon digdi sa Legazpi City. Baba, sige. Susog sa monitoring tapade, may mga kapitan. May mga kapitan ng pigduunan ni Congressman Joey Salceda. Oho. Na bumalyo na nin kudal. Magkuhan na. Bumalyo na. Lumukso na. Yan. Dahil public knowledge na ngunyan. Oho. Ang pagkasaro ninda Congressman Joey. As in Congressman Saldico. Kanako Bicol. Natural an APG team. Iyo ang sa indang kaalyado. Digdi sa Legazpi City. Major political realignments. Yan. Sa dat pare, kung matatandaan kan luminis na national local election kan sarong taon, digdi sa Legazpi, kadaklan haros 80% kan mga kapitan yaon so suporta kay Alcalde J. Rosal. Dahil iyo man so kaalyado kay to ni Congressman Joey Salceda. Pero after election, Bongbong Marcos ang gana, lipat na si Kong Joey, daog si Lene, sinda ni Congressman Saldico, ang tinitiwalaan ko niyan kan mga poderosong committee sa Kongreso, an appropriation as in an ways and means. Kaya ngunyan, iba na ang dalagan sa Legazpi City. So, ibang kapitan na mamonitor ta, ora man magiginibo, masunod sa boss. Kaya so, iba, lukso na. So, iba, tilulukso naman. Masid ang laban. Kaya ayun ni Ana pigomonitor taman tamadali na Oktubre bagan eleksyon. Yan, may mga movement na sa barangay ngunyan. Iyo. Nagkaranya-kanya ng grupo para sa indang mga line-up sa barangay. Although na non-political na pigasabi pero iyo man talaga ang practice, grupo-grupo yan. As in kanya-kanyang amo and monitor ta igwa ng mga kapitan.
na naglukso na. Aram mo, kumpadre ngal, kumpadre ngal, bako harayo na mangyari talaga. You know why? Because ining su grupo na yaon na an kaito kay Governor Noel and Mayor G. Digdi sa Legazpi, Governor Noel kanakaaging eleksyon na provincial level. Siyempre, da isa pwesto sa indang political patriarch si Governor Noel. Siyempre mahanap ni nagkakanigong sabi na nga ni political convenience maging kaapil. Mahanap kigilid in order for them to preserve their political continuity. And siyempre mahanap kan posible nindang maapilan. Ayun. Survival. Tada siyempre so sa indang political patriarch mo niyan dahil sa pwesto, dahil sabot kung ano ang mangyayari sa mga maabot pangal daw, pendyente ang kaso duman sa Korte Suprema. Correct. Yan. Yan ang pigalat na mga development man. Siyempre kung may positive na development man o negative man, may epekto yan sa local. Pero para mentras, ang unyan, yan ang namumunito tatabi pa de. Roger. Ibang kapitan, auto na, nag-ibong na, ikudal, dahil man maginibo, order kan sendang Big Boss. Roger. Yan pa ang mga update digdi sa hero-hero kang politika sa Legazpi City. Alarmario, DCGB. Thank you so much. Padingal, babaltadahan tan, babelohan taan mga istorya ngal sa Lunes gad or Martes sa tingog kan Banoan. Meantime, keep on texting. Basahin natin yung mga text sa kumpadreng Nal tabi asin Dion. At naghahanap baga kita, naghagad kita nin partisipasyon sa satuyang mga texters. Keep on texting. Madali na kitang maka-15 texter tabi ha. Yan. Ano ang gusto nindong i-prioridad kan presidente sa masunod na taon para iyuan sa tuyang giya tanganing next sona niya 2024 marirate niya to siya matatawan ng grado kung nautob uday sa tuyang kundangugon na kagustuhan na tawan ng prioridad kang presidente. Remember, bako man na super human ang presidente, grabe ang sayang pinag-aatendiran tabi ha. Grabe ang pinag-aatendiran na mga bagay-bagay. He or she cannot please everybody sa lambang saro sa satuya digdi sa Pilipinas. Sisay man ang nagkakapot na presidente. Madam Ana Marie Sarte Onghoko, good morning tabi say mo. Yan, sige, keep on texting la tabi. So ika-15 digdi, matik minarehistro po yan. Iyo ang gana, ngaran, tagasain, indikar kung Globe or Smart, and kung ano ang gusto nidong ipaprioridad sa presidente. Sabi ni Madam Merly Caceres, Cansonto, Bitano, Legazpi City, kumpletohon da ang sarong ribong additional for SSS pension. Yan, Madam Merly. Good morning tabi sa imo. Unfortunately, bako kang pang-15 texter tabi, Madam Merly. Good morning, Madam Merly. Sabi ni 764, si Rizalding Gualberto, si Bok, Department of Water ang saro sa na dapat natauan nin priority ni PBBM dahil sa urgent need sa ngunyan sa panahon. Sana ako ang pang-15. Salamat and more power. Sabi ni Bok. Oy, Bok, si Rizalding Gualberto, sorry, you're not the 15th texter. Thank you sa pagpartisipar. Bok, good morning dyan sa market site tabi ha. Kandaraga. Para dangog si Aro Aldao. Nako, meron ng pang-15 oh. Meron ng pang-15. So iba kaya digdi tabi, day managwa, ecstasy. Text kan sa indang lugar kung sain. Ano tabi? O eto, may pang-15 na halata nakarehistro man ang digdi tabi. Na mga text tabi nindo. O ito, Alvin Bercasio kan Legazpi City. Smart ang number. Oh, good mo Smart ang number. Agrikultura sa Kaedugasyon tabi BBM.
Pero ining nag-text, so number ining Pamilya Uy. Paano ba yan? Hindi ka. Dapat sukan mismo. So ano mismo? So listener mismo. Pamilya, yung kaning Uy. Kano na, disqualified for a while. Ano? Ginamit so number ng Pamilya Uy. Tabi ano ba? Saro pa. Sabi digdi. Igwa digdi. Day man pinag-indikar kung anong number. Agriculture po sana magbarato ang bagas. Globe po ako, Emma Alamares tabi. Tagasain ka tabi, Emma Alamares. Kung day ka mag-text, kung tagasain ka, Emma, madi-disqualify. So sa imong ika-15 texter, ha? Emma Alamares. Yan. Globe. Ay, Emma Alamares. Ang gusto niya sana da magbarato ang bagas. Yan. So iba pang mga. Basta ini Emma Alamares, ha. Paki-indikar kung taga sa ing katabi. Emma Alamares. Listening daw from Ginubatan. Good morning, Mantabi. 634. Good morning po. Dapat isama sa zona ng presidente. Korupsyon itigil. Maging estrikto sa mga ahensya ng gobyerno. Sender Maria Crescencia Gallinero, 150 Purok 3 Barangay Sipi, Daraga Albay. Thank you so much, Madam Crescencia Gallinero. Pero hindi kayong pang 15 texter, ano? Yan. Si Emma tabi, si Emma yung ika-15 natin na texter. Taga saan katabi, Madam Emma Alamares. I'll give you 1 minute, Madam Emma Alamares. Kung day ka mag-text kung taga saan ka, disqualified ka naman. Yeah. Gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Sige tabi, gana na ini si Emma Alamares bagas. Magbarato ang bagas da. Sige. Lapu-lapo. Yan, mabuhay ka mo dyan mga taga Lapu-lapo. Nanggana si Emma Alamares ng 100 pesos na load sa Globe sa satuyang programa ngunya na pagkaaga. So iba pang mga mensahe tabi salamat duman sa mga nagpadarara. Kadaklan agrikultura. Pagkatapos, edukasyon and korupsyon. Yan. Ang pinag-request na sana matauan ng atensyon kang presidente sa nagadang-adang na zona. Sige. Salamat duman sa nagpartisipar and keep on listening ta anytime sa programa niya to sa within the week. Maybe next week na naman, anytime. Pwedeng magpa-raffle naman kita nin load tabi. Ngunyan ang gana si Emma Alamares kan Lapu-Lapu. Mabaretaman muna si Angel na musta sa pakalis kan mga pagirumdom. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagkapirang aldaw na sana ang pigahalat bago matapos ang deadline kang SIM registration sa nasyon. Sigon kay Information Communication Technology Committee Vice Chair as in Davao Oriental Representative Chino Almario, sa Hulyo 25 ang deadline as in ini rason para magkaigwa pa ng extension bilang pagsunod sa SIM registration law. Ang mga mapalyar na magparehistro kan sa ilang SIM card mauwaran in access sa mobile services as in application. Para sa mga kongresista, dapat makisumaro ang gabos sa pagsiguro kan seguridad as in integridad kan mobile communication kan nasyon. Hinagad naman kan opisyal sa mga nakapagparehistro na pwedeng tabangan ang mga kapamilya na mairehistro man ang sa indang SIM cards. Yan ang pangalas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightNet. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa Adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan,
Asin Tarabangan, Season 9. Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines, 28 na bagong substation, at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pang-transmisyon para sa lahat. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Uy, gulping pasalamat man palan kaso nagkatarawanan nin ayuda dakol relief keeps on pouring in para sa satuyang evacuees na yaon dyan sa evacuation center. Salamat sa mahal na Diyos ta padagos na pighapros an puso kan mga generous donors na nagpapaabot nin ayuda pangangaipo dyan sa evacuation centers, one of which yung Filminera
pinaka-latest kaswapon baga si Tolentino, Senador Tolentino, and so kongresistas na grupo man ka ito, kuta na ni Congressman Sandro Marcos and then si Senador Tolentino, nagpaabot man dyan mga tabang. And yung sa grupo naman kan sa pribado, tanang apudan bagaan Kapitolyo, maski Sara Cedric Daep na yung magtarabang-tabang, partner-partner, private and government as well institutions, tabangan niya to. Nanungod na pasalamatan taman as in-acknowledge ining nagkatabang sa satuyang kababayan na in distress, in dire need nin tabang. Yung Philminera Resources Corporation, ining Philminera Resources Corporation, saro ining estabilisado as in narekonisir kan gobyerno na mining industry dyan sa Masbate, yan sa Aroroy, Masbate. Philminera Resources Corporation, kapartner yung Field Gold Processing Refining Corporation. Yan. Ining Philminera, by the way, as a backgrounder, haloy na po yan na nagmimina dyan sa Masbate and gabos po nare-reconsider ini maging kan gobyerno nasyonal sa paagi kan DENR na nagsusunod duman sa istriktong pag-utob, pagsunod, pag-comply, pag-adaptar kan dapat na gibuhon na pinagapod na responsible mining. In fact, na kuan iyan na mentionar iyan ni Director Molina kanakalis na mga bulan na iyan giving due recognition sa Philminera Resources Corporation diyan sa Masbate, yung mina diyan. Na-recognize iyan being one of the responsible mining entity digdi po sa Pilipinas. Nagsusunod duman sa strict and stringent rules na ipinagpapautob po kan gobyerno tanganing magkaigo kan sustainable development by napapakinabangan na resources and at the same time napipreserbar, na-replenish to a higher degree ang resources na poprotehiran. Ano tabi? Yan. Nagdonar sinda 2.2 million worth kan family emergency kits. And then maabot sa 2,000 na pamilyas ang mga nagkatarawang kainining tabang sa manlain-lain pong evacuation centers digdi sa Albay. Magayon unique ini solar lights, household solar lights, yaon diyan ipinagtaon ninda, water filtration system sa harong. Magayon nining nako ninda parang kunyan unique in a sense na bakong so pagkaon, bakong so kung ano-ano, pero natumbok pa nila na pagkatapos kang ining emerhensya kan sa indang pag-evacuate diyan sa evacuation centers, pwede pang gamiton sa indang oralo na pagbuhay-buhay. Water filtration system na yan dyan, pwede nindang gamiton sa indang mga harong. Tapos solar lights, hygiene kits, among others, and iba pa na nakapalaman manduman sa individual na pakete man na itinao sa mga evacuees na yaon sa centers, evacuation centers. 2,000 more or less na nagkatarabangan kan Philminera Resources Corporation asin kan Field Gold Processing and Refining Corporation. Thank you so much dyan sa Philminera. Good morning po sa Indo dyan. Sa Madam Marion, we give thanks for your help tabi, sabi na ngani, give credit where is it is due. Salamat Philminera Resources Corporation dyan sa Masbate and Field Gold Processing and Refining Corporation. Good morning sa Indo dyan. Grabing pasalamat kay itong su mga nakaresibikan iyan na hygiene kits and itong su water filtration system diyan sa inda and itong su solar lights. Yan. Good morning. Diretso kita kan istorya sa luwas. Migong King Reginaldo, good morning dyan sa imong puwesto sa Bunker 1. Joshua Marhainaldo, go ahead. Yes,
maray na aldaw Serpio, maray na aldaw sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, mahigot na ipinagpapagiramdom sa giraray kan Social Security System o SSS sa mga employers na day nang gada makalingaw kan sa obligasyon. Pag-abot sa SSS contribution kan sa mga empleyado. Ministeryo ang patanid nun yan kan SSS, particular man ni Legazpi Branch Head, Sir Joe Gartoso, kung siya na silin sa iya. Mahigot ang sa indang pinaghibong monitoring sa mga establishmento na igwanin mga violasyon. In fact nga ni Sir Pio, padagos ang sa indang pagkondusir kay ning race itong pinag-apod nindang run against contribution evaders. And in fact, yung kami sa sarong munisipyo ngunyan para sa naunang bito ng aktibidad. Kaya bang ngunyan tabi Sir Pio, si SSS Legazpi Branch Head, Sir Joe Gartosok, maramantaan na detalye kay ning pinag-conduct nindang race, ano ang mga layunin kay ning and kumpira man ang target niya na aldaw. Sir, good morning po. Si Sir Pio Fernandez po ng DCGB. Yes, good morning, Sir Pio. Atin sa to yung mga parainan yung ganyan. Yes, good morning. Yeah, maray naga po sir. Pleasure having you sa programa. Salamat sa oras. Sir, kuan na baga tabi nagkapira na sa tuyang pinaglansar na kumbaga kung sa police raid and iniman so pag-implementar nindo kang race tabi. Kumusta ang naging epekto po sa compliance na ngunyan kay itong mga dapat na sunodon kaining mga contributor niya to kan SSS tabi. Over. Thank you po sa hapot mo. Maray po ang effect kay niyo. Actually very effective ang race sa pagpagiramdam sa mga employers sa indang mga obligasyon, lalong-lalo na sa indang mga empleyado. So kada sarong taon, igwang duwang beses na ginigibo ang kada sarong branch. As in, sa kada sarong race operation, igwaning anom na employers na dinodumanan kita. Opo. So, kang last year, may anom, tapos duwang beses, so 12. So, ngunyan, ini ang primero ngunyan na 2023. Opo. Anom ngunyan ang dudumanan ta. So, sa September 22 na naman, saro pang operation. Anom na naman ulit. Yan. Itong So, very effective po as to very effective sa experience me. Ang ginagibong ini yung race operation dahil si mga for compliance na mga kang employers, nagigibo po ninda tulos-tulos. So inot ta baga tabi direktor na pagpasiriring sa mga non-compliant na mga employers natawan ta ito ning parang warning. Yan. So primero, kumusta sa indang pagsunod duman sa indong parang ultimatum nag-utob sinda tulos kan dapat nindang kumplehan? Over? Iyo po. Kadaklan po na utob tulos igwa maning nagkapira. Opo. I think sa Legazpi saro na pag ini kaya inaapot tani yung persuasive approach, meaning kinukumbinsi na mag-comply sa mga SSS mag-comply sa SSS law. Persuasive approach sa mabuot na paagi, may pakiulay, ini-encourage. Pero pag dahil pa kaya nag-comply digdiyo sa race, sa pakiulay, igwa pa ning sunod duman. Yun na itong coercive approach na nga pod. Meaning, may may intervention na sa mga legal officers. So, maabot na sa araw kaya. Yan. Opo. Anyway, pag inabot naman sa legal na may demand letter na tapos surat ali sa abogado, kadalasan talaga na-comply man ginaray. Kumbaga, siguro, masyadong sarap lang ani. Yan. Medyo nalilingaw siguro, maski pinagiramdam na. So, dahil tulos na comply. Pero sa experience mo po, very effective na comply po. Yan. So itong nakalis na implementasyon nito last year, gabos po ito nag-comply tabi. Iday kamong na i-demanda formalmente sa korte tabi. Igwaning saro na nakaabot sa legal. Pero kadaklan po sa inda, gabos po naka-comply. So majority.
Now, Majority oo. po. So ngunyan, ining taon, inian sa indong primero after Primero po kasunakaaging ini. taon. So what do you expect tabi? Taigwa ka mong dudumanan nagdakol ba o nagdiit na so sa indong tatawan ngunyan ning Wala. diploma tabi? Hello sir? Yes po, yes po. Ano po yan? Pakiulit po. Hello sir. Nagwara-wara. Hello. Kumusta pong signal tabi sir? Hello po. Chappy po kasi sir Chappy. Pakiulit po tabi sir, siapot mo. Opo. Dingon yan baga tabi, nasa luwas ka mo, piraan sa indong papasiran tabi, natatawa naman ning notisya tabi. Go ahead po. Ano po yon? Bali sa tira po ang papakira. Anom po niyan, bali gabos siya daraga, sakop kang daraga po. Anom, sakop kan daraga. So if we could if we will compare tabi sir, if we will compare anom ka nakalis na taon, anom na naman mo niyan, dahil nagliliwat ang numero tabi sir. Why is it so tabi? Actually 12 po kang last year kasi duwang race operations, kada sarong operation is 6 employers. So 6 times 2 kang last year 12. Ngonya na naman, primero ini so 6, then sa September 22 another 6 employers ulit. So kaya kada taon 12 po bale, 12. Pero sir, may downward trend na kan itong suday nagko-comply tabi? Ay dahil po consistent one po nakaka-comply sinda sir. Gusto ko sabihin, may downward trend na itong mga kumbaga nagdidiit na mo niyan suday nagko-comply? Yes. Actually, yes po. Yes, tama ka dyan. Kasi nga nai-instill itong awareness na napapagiramdam kasi yung employer. Tapos through you, salamat na maray sa tabang kang media, na babawasan na yung, kumbaga, yun, may downtrend na sabi mo nga yung sa mga nagko-comply. Kasi nga napapagiramdam, may awareness na nai-instill and dako lang tabang po ang media. Ayun, okay. Yung masa na tabi sir, maray ta igwanin na epekto, nagbabarayad na sumaga dapat na magbayad po. Iyo po. Iyo pong gaya. Sige, di padaraga pa lang kamo ngunyan tabi. Pwedeng itaram ko si say so gagaw-gawan taning diploma ngunyan. Dahil po papa easy sa publiko. Mga pangaran. Sige tabi sir, good luck and ingat ka mo tabi ang mga makapasyar dyan sa opisina mo, mag-istorya barang manungod sa SSS. No problem po, kapi-kapi lamang kita. Opo, sige tabi. Sige, thank you so much. Salamat man po. Thank you very much po. Mabuhay. Sige tabi. Alright, Sir Pio, si Sir Jogard Tosok, ang Legazpi branch head kan SSS Legazpi. So yung Sir Pio, ongoing ang race activity and in fact nakapira na kami establishment itong pinagduman di sa nabanggitan niyang munisipyo. Alright, Sir Pio, yan ang presenteng sitwasyon na Joshua Bino with SSS DCGB. Oy, good morning dyan sa Chu Henry Guerrero asin kay Tit Guerrero dyan sa Macapa Corporation. Yan. Good morning man kay Sir Kaloy Andes Loria kang SD 2025. Manwaan! Sabi ni Sir Kaloy, wag masyadong iasa sa gobyerno. Igwa kita nin nagkakandigong kakayahan, individual, day magparalaom, maghinguha, pag natabangan, patalubuon, asin pahalagahan. Sabi ni Kaloy Andes Loria kang SD 2025. Kumusta da so mga taga Daraga asin Kamalig, mga kaandesan asin Loria, Daraga, Kamalig and Legazpi area. Sa pangaran po Kambilog na Pwersa, kami po naglalaom na natawan minanamang kamuning serbisyo sa abot kan samuyang makakaya sa presenteng simana sa pagikan informasyon kalingaan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat. Happy weekend. Tulos na masunod News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antab.